Киын пурт, сиктан, куткаб, нин, сюлмын нош кырӟан. Озьы кутаське кут. Сьӧлта ёросысь Кыр гуртысь Елена Борисова 22 аресын басьтӥськиз та уж борды, туннэ ке но 78 аресаз пуниське. Кутскиз куанер улэм-вылэмысь, азьланьтэ но коньдон тырмымтэ буген. 70-эн вузай, оло, 30-ен вузай кут, базарен вуза Сьӧлтала, и то басьязы. Сэре постепенно добавила, добавила, тани 350 али за пару ке мынзо, туж уксё потэ ини. А носки керттӥськод, сэртӥськод, а ыжгон лыдано, миськоно, 250 мон лучше дважды тӥни тэ кутало. Кут вузам коньдонэз пиезлы машина басьтыны но тырмиз. Тырме на бордаз улӥсь нуноксэ дышетыны, чыжы-выжыосызлы но кузьмаськыны. Вань ке марлэсь кутаны, ӝыт ӵоже одӥг куз пыдкук дась. Начиная татысен, мынкод, ныръяськод, собере тани татчы ныр пӧрме ини, тӥни та пӧрме, ныр гинэ со луэ но, собере сое вились тӥни та гозъез тазьы понса, котыртыса, тани та обушник шуиське, тӥни та лицо, таиз пятка, тӥни та пыдэс куинь полэс кутано луэ. Уже туж сюлмыя, шуэ песянай. Сизьым ар пала пыдъёсыныз ветлэмез уг луы ини. Пук но кута. Берло аръёсы та ужезлы луыса, Елена Александровна ёросын туж тодмо но кулэ адями луиз. Улон тунсыко берытскиз. Трос гинэ кут курыса вазисько дораз. Гуртысьтызы йӧскалык культурая центрын песянай тӧр шорын, ужъёсыз син шорын. Наверное, она самая популярная у нас, потому что, я не знаю, в районе кто-то занимается, не занимается плетением. Постоянно бывают гости и хотят увидеть, посмотреть, как сейчас модно говорить, мастер-класс. Учкиськод ке, кут огшоры вашкала пыдкук. Но та дырозь солэн кулэлыкез ӧз быры. Арысь аре тунсыкъяськисьёс трос но трос луо. Дуныз солэн вылтусэз бордын ӧвӧл. Дуно со инкуазь материаллэсь быдэстэмезлы луыса. Уката но дуно арлыдолэн киыныз, сюлэмез поныса кутамын шуыса. Табере дась дискотекае мыныны. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал.